Oke, kita kembali pemirsa di. Halo, halo, cek, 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 cek. Oke. Sepertinya jaringan tidak terlalu bagus ini. Aduh, sudah mulai gangguan lagi. Oke, kita jalan saja. Sudah selesai prosesi adat ma'tekkenan doke dan saat ini akan dilaksanakan pembagian kerbau dan dilanjutkan dengan pemotongan kerbau. Itu tahu atas ini, aman. Selesai. Selesai. Oke. Nanti kita lanjutkan hari Senin ma'kaburu'. Oke. Oh iya, iya, tunggu, tunggu. Nanti dipakai kemarin. Sampai tahu saya masangkin nah. Ayo, itu. Eh? Inde nasang mai te le, tama jiong rante le matua. Tama jiong rante di anu, inde nasang mai te. Tidak, maksudku pemotongan kerbau di sini semua. Oh iya. Oke, jadi pemotongan kerbau hari ini akan dilaksanakan di halaman, pemirsa. Tidak dilaksanakan lagi di rante karena sudah selesai prosesi di rante. Ya, jadi sisa di halaman tongkonan hari ini lokasi untuk pemotongan kerbau. Weh, Pong Kiren. Papa Kiren. Bapak Ngica. Et, et. Oh, itu, Ma, dia itu, Mama, Mama itu. Kumis, kumis. Ya. Kita akan memasuki rangkaian kegiatan ma'tunu tedong, guys, atau pemotongan kerbau. Jadi, sebelumnya kita bagi dulu. Kita akan bagi dulu sesuai ketentuan yang sudah disepakati oleh keluarga dan selanjutnya akan dilaksanakan pemotongan yang akan kita potong. Itu tulangnya yang penting sitakannya. Kiren. Sampai nonton. Ai, ada Yandri tadi. Halo. Halo. Selamat Selamat pagi dari Sa'dan Balusu, tepatnya di Kadundung. Kita sedang La diresmikan mo te, ya, bisa. Masih akan dilakukan dulu pembagian kerbau, pemirsa. Peruntukannya harus jelas. Jadi memang dikelola secara detail. Mbak. Angkat di rok na lah. Dia angkat di rok dulu. Di rok dulu kayaknya. Sambil. Kayaknya langsung. Selamat pagi, host. Selamat pagi. Selamat pagi, host. Selamat pagi, Matius Paipinan. Selamat pagi, tumbang semua. Betul. Akan tumbang lagi miliaran hari ini dan salah satu kerbau termahal. Nah, itu saleko seharga 800 juta juga akan tumbang. Dan lotong boko. Mabe, oh. Bisa duka komi tu suluku, ada to mate jo-jo bokoki, bisikikan. Saba' tana kalo mani penawammi. Na ene sibisiki mellongi rappanna. Tabe' lako kita massola nasang, labi-labi lako suluku rampo mate. Kumua komi denmokan kepercayaan apa ko nene' kan la mibisiki. Iate lan lako gereja. Itu gereja. Nakuapa gereja sing sama. Bukan itu. Yo, pintu gereja te. Ede punya vaksin sama ibu imam ketiga kata kota apa. Gerejana Bangun Lipu, Sion Solo, Tane, Tabanuran, Torawa. Yo, gereja kelompok Tanete Darra Rantepao. Apa ini? Oh, jadi? Kakangku Mama Wawan. Oh. Iamo kupokada nina, kukua ko misorong lako kami pata'na matumba ki sibisikki. Saba' namanya kita torro tolino nyan guromang tu tang kapalambiran, tang maupuran, kakaliruan, kasalan. Jadi male komi mai, mijobokoki, mibisikikan kipokadai. Misorong mai lako kami, kurre sumanga'. Balanjami sia. Oh, iya. Sipasabiki na melo. Tara nang Tiro bami, anu bami. Siapa tahu na bisa-bisa sia. Daka-daka ke posisi, muni puta-puta. Halo? Halo? Daka-daka bamu ko anu posisi, siapa tahu di sian ini melo sidi. Iya, iya, iya. Iya. Iya, iya, iya. Iya. Nala babi me satu, me satu. Yo, bara tirongmu. Yo. Bara. Dako bara patappa kalotin na. Mesa tu belanja, mesa apa? Patabe sidi ondo e, la jualan na lalat langan, oh, mandasa kite. Oi, dami dapat tu lan tau. Oi, dami dapat tu lan tau, eh. Dami dapat tu lan. Terbalik, terbalik. Orpatan dis. Mangka mereka ya? Type. Anto pada me macet-macet iyo, macet-macet tuh di sini teke anu karena sudah banyak pemakai, jadi harap maklum, guys. Oh iya, dia nanti naruh satu juga. Oke, yo mai. Mama mangutus apa? Mama mangutus apa? Tasu, mantari masing. Napetampak. Ia pikir disabu lante, pada disabuna la matena la tuona, dala tampakna. Dikuampi langsung tu lah. Dikuampi langsung tu Pepe tu. Ambil perang hidup ke sini, itu mati, nana deh. Eh? Hah? Ini lo muka. Baru tu terungu. Oke. Iate nomor apa? Lu lako panitia. Nomor apa? Panitia. Ada bantu dia tu, bisa toro bisa sia. Apa mende tu? Oke, baik. Bentar, kita tambahi. Bisa mereka mesti rambus ku. Sama apa? Sana. Apa, bosku? Dari ketuk kita, bosku. Wah, mantap. Mari ke sini. Bre. Kalau mau minum, masuk. Kalau tidak mau minum, di sini saja. Oke. Oke, baik. Kasih dia langsung main-main mamo. Wah, mantap. Gagal jadi. Wah. Minum. Terima kasih. Kita cas-cas dulu dengan ballo merah, guys. Mantap. Satu kali timmin, 10 kali. Sip. Satu kali timmin. Iya te. Nomor 7. To mangura tama mallero tondok, Solo, PKK. Susi to nomor 7 boleh? Oke, baik. Pendek apa itu, apa main dia tuh? Ya itu, anu tuh. Oh, nomor 7, Le. Nomor 7. Pasti dilelang dako' to mi, Le. Le. Itu tidak orang panitia jo, siapa tahu cocok mi. Itu jo diganti jo pas tu, puturi. Pasti na baru dako' tu. Itu jo. Lo kong kiro, ya, ya mana di anu, di toke. Iya. Di duka di tilau, anu, to mangura. Pasti di baru nasang to mi, nomor 7. Lo kong pikir. Eh? Iya. Merah ya, iya. Buah barkala jolo te. NK 226. Ne Kinar te. Ne Kiren. Oh iya, Ne Kiren, ah, Ne Kinar. NK Kiren. Apa tuh? LKMD? Iya to nomor 26, LKMD, Lurah Balusu sola Lembang Balusu Bangunlipu. Susi mo to le? Yo, pemerintah to. Minna rate rong te daya. Minna. Tu. Ne Kinar. Yo. Ne Kiren Bangsia. Macet sinyal, iyo, bae. Namun dia apa, bosku? Kita nikmati saja. Oh, apa yang ada. Itu, tuh, tuh. Itu sudah situasi dan kondisi yang melanda di Galunggung ini. Terkadang jaringan karesan. Oke, baik. Kita cas-cas dulu nih, Raya, dengan satu gelas. Bagaimana? Oh, iya, situasi. Iya, iya, makasih, Pak. Iya, iya. Iya. Oh, iya, situasi. Iya, iya, makasih, Pak. Iya, iya. Iya. Nomor pira tu? Nomor pira? Karua. Ia to nomor karua, Puta Pirsau, Karebaru mai. Dusun Malerara. Lerara. Yo, iti lawo. Ya, alena sami to. Isi bakara yo boko sia tomate kumako. Dituru raka, tassu raka? Tabo kutandai to. Nomor karua pira tu? Karua Dusun Malerara. Takut dia, takut. Yo, alaiku kitole kibilang, na ditawa sule. Tatole tatawa nako. Jadi, lebih dong mantawa pakite. Iti lawo. Tolo-tolo ikut kan. Bang, bisa gini deh. La dituru raka, la dipatassu raka? Pusing na koto mare kan ke bude. Yo. Balang babi berarti kira kepada aku. Alai dolo to, namane to direke tetero kutorono to. Namane dipolo yuara. Lunas orga melena mete kireke di sabana di tole paling tawa. Malena sama lamai. Reke na begitu torona la tu tasi basa na tomate. Iatu mangkanna mo disabu, tapatassu dolo. Iatu la natawanna tondok, pas rampun de te sangkita seng de te tonjuk ke, sola kalosi. Ba mai. Iatu tadi sabuna narampun inde te to kalosi. Oh, apa kok? Yang di anu lebih sering dipotong juga dia. Kalau bisa mana tadi? Adi letena. Ya, langsung naik. Yo, rumpu nasang inde te to, induk inde te tu terong lana panata tondok. Iatu tassuna, pantan pattoyulangna tu pantan mangkana mo disabunna. Sabunna ia te lalan panata tondok rumpun inde te tama na tau di tondok panata ia. Weh, si pedes, si pedes. Lateral itu. Ya, apa tujuh nomor 1? Iya. Apa tu tadi dah ya? Ya, tu tawana anu dah, kamu itu dah, itu dah. Tawana. Nambahna tu terus. Eh? Mbah. Yang mana mesti? Mbah. Iya, iya, na pertama, lima. Coba. Ini na sangkilau. Eh? Melo. Melo, melo. Jadi jo suluk latihan. Suluk latihan jo. Bisa bermain. Ah, tijo, mendapi. Ya, mambelet lo, ya, mambelet lo Amerika. Oh, nalo dino peda ko to. Oh, iya, iya. Lana sama rekat. Eh, isi terong betul, ya, Pak. Tama pera gila susi ya to. Ya te terong lante. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yo, kurang moto 16. 16 karena ia tu naroki kada rapata sama kumua ia tu balanjami, da'dua to. Apa belanna mesa ko naro kada situru tak mamesa. Bandara, sabara ko kian to mi kumi. Kota iya to, Bos. Tara, iya, nanti tandai, Bos. Mana tu lebih kan itu tawar sama joget? Oh, inde. Kamu maunya tiruan sama aku. Baya mo ko Bang Tipa, Justin. Inde, Pak Joge. Ade. Joge. Ade, Papa Joge ke dolo, eh? Weh, Papa Joge dolo. Enda menarang ma joge, yang bentu. Itu, ade, katiri itu kan suluku. Tiri teke, Papa sama Joge, kami yang tiri. Ya, betul. Buyam terate lema tu, ah. Anakku kamu, Bang. Yo. Pak Joge dan Pak Badong dikasih juga satu ekor kerbau, pemirsa. Wah, mantap, luar biasa. Wah, telah dendu ke di ben host te. Oh, pemirsa, berdoa komi supaya ada juga kerbau dikasih sama host. Wah. Doakan host, pemirsa, semoga ada juga kerbau dikasih satu ekor. Nalo, nalo binera ya, teh. Nomor 5, Pak Badong sama Pak Joge. Oh, ya, mantap. Temuan ini atau ini? Oke. Iya. Pak Joge dan Pak Badong. Tasu katampakna na. Iya, terus mau mati di dulu. Weh, mineral tu itu. Weh, ada tu ada. Weh, Pak Joge, weh. Terus sama Pak Joge itu. Pak Badong sama Pak Joge. Weh. 15 kurang nanti terus tu. Ade, lalu apa pelelangan, ade? Ade, betul, betul. Minum, minum, ade, ya, te, ento iyo, te satu dah, ko. Kupapelelangan di 100 satu. Oh, dah mau naik kita. Iya, itu dulu di 100 satu, satu, te. Lebih kurang sana mau ke siapa? Balik ke rumah si. Lalu, lalu, malelang na kami, tapa, teman tawa. Kita langsung sola to mate, sepakat mo. Kita harus 15 no. Oh, tole pa dibagi tole? Tole pa to. Oh, oke. Iya, mane pematangan tele matua. Mantap. Ko iyo, Mbak Sia. Iya to, iya to. Apa? Iya, saleko. Adalah anu mana? Nabagian saleko, boko-boko. Jadi ya, satu, dua. Ini, bosku. Ini teman tidur mi ini. Teman tidur. Ini? Iya. Kalau ini teman minum. Kalau ini teman minum. Ah, kan ini dusun. Iya, dusun. Jago magerok te, pemirsa. Calon kepala lembang. Jago magerok. Iya, oke. Jadi mate kita 15. Magerok. Magerok. Mantap. Oh, mangallo. Oh, mantap. Iya. Tabe, salah na to. Tawakku kan pada anak to mate, sabani pa kami lagi patassu. Iya, tawa kita mamanderara ko lagi patassu pa. Iya. Mbak Susi. Oke. Lanjut. Lanjutkan saja. Mana kua salama' pakambina mamang? Eh? Iatu tedong dio tingona ruang tamu, pat painde te. Anu den tu parada dio. Iyo. Kenapa, Rin? Iyo, tule lana tiro na ton. Iyo, patamami. Kedado mi parada ya. Alemi tu, karena disabu dolo. Iyo. Mereka itu tawa. Tirona panitia to misa' dayo, to todi. Alai duka mi to dato ke anu. Weh, padang pesta mi to lalan sipi. Pa anu nandal te, nalendu te demi yo. Palendu te demi. Si anu manina leset tau. Tare rekke tu kianu, tare rekke tu, si tamu dia tu dayo. Yo, sipi manu ni te. Male mai ko mi rekke, ni te si tamu. Iyo. Iyo, buda terong iyo na. Terus, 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 terus. Apa nama? Doa domar itu kemarin intina. Warga ini kuah. Cukup. Cukup. 15 toh? Oh, kalau teh, ya. Mana mo to tenang gereja lao tu Merrau. Ame te. Iya. Mana mo Merrau lan to? Itu lihat tuh, tuh. Kasihan. Pedes, iya. Kenapa? 15 pelantit lem tau deh. Salah, oh, Isi lalu rokok, karena lalu kamar. Nah, dulu nih kan. Iya, iya, iya. Janji, Pak. Iya. Janji ni Pak Mese utama lagi. Sampai Mese kan, ya. Mic, mic, Pak Ketua. Oh. Tabe', minta tolong lako abangki, mato abang. Eren. Abangki Ne' Eren. Ne' Sade Banua. Sola ketua panitia, Pak Jordi. Iya, bisa torek ketua. Iya. Abang. Kapan datang kanda? Ui. Apa? Apa? Apa ya? Masa iya? Jadi apa aku? Ah, enak lagi. Oh. Iya, enggak apa-apa. Oh, iya. Isi bensin di bengkel, Bang? Ada. Oke, baik. Yohanes Pademme, timboromi. Wah, tae' apa, Om? Kampaimi, Om. Kita menantikan pemotongan kerbau dan sudah selesai pembagian ini untuk peruntukan ke tete rampean dan ini ada lagi pembagian khusus di Saron ini, guys. Oi, oi, oi. Petiramba-ramba dia te Pak Kamal le. Ke daripada nalessak ki. Hati-hati komi ke matinggori tau le. Iya. Jangan sampai turun komi di halaman. Oke. Cari tempat yang aman. Ini paling aman. Mantap. Oke. Mantap. Tapi bilangnya tidak aman. Tidak aman. Nah. Harus aman. Dopi banua mana aman? Dopi banua. Oh, iya. Na 10 anu mara dibagi lan tena, 15 mara le. 14 mara. Eh, 14. 14. Oh. Bisa malapu sila tumi. Eh? Ah, la mitinggoro mena la, mena ko malapu to. La mipariki pendom mereka tu. Taman Tamrin. Sangkilawo, Bos. Oke. Mene, mele sinyal pelangan, pelangan. Na melo ri kaya itu, do melo kenna. Nah, sikapela, Bos. Ada ibu kudu kenna. Itu kesukaan langsung. Ini kita lokasi, melo kita lokasi. Orang tu selalu terkempar. Dah kan nasi putai, Pak. Jadi satu lagi kumpul, pulangnya pakai itu sama kumpul stam toh. Nah. Aku tiga deh. Ambil. Ubi, anu pasti singi. Itu ini bintu. Sama. Anu pikir aku, eh? Eh? Ah, iya kan? Sekarang pikir aku bisa gini. Iya. Habis sih. Luar jalan tapi sekali. Iya. Yang terong sete lale. Di suara ternyata masih oke. Lince. Oh, masih. Masih kah? Cek, cek, cek. Cek, cek, cek.